Nadarach bod mae rhaid i fi sticio ar un twll yma da, oherwydd mae yna nifer ohonyn nhw i digio, ond dim rhy dwfn achos mae yna nifer o metal mewn hyn. Oes, mae gyda nhw nail, siwr, mae gyda nhw nail mewn hyn. Dwi'n mynd i roi hyn ar y detector, esgysodwch fi. Iawn ta? Oce, mae rhaid i fi controlio fy teimlad achos dwi ddim yn eisiau bod y mor cyffroes ar ei gormod achos y tipyn rhyw y pobl yn meddwl bod sbïa Lawrence, mae Lawrence yn ychydig bach yn mor nuts i chwilio am y stwff bach yn yr ardd. O ie, unwaith eto, mae gyda nhw nail. Dwi ddim yn rhy cyffroes i chwilio am nails, achos dwi'n meddwl bod mae nails yn ychydig bach yn boring. Of course, mae nails yn eitha bwysig a gyfer cysylltu nhw i gyd a gyfer creu stwff mechanics neu metal. Ie, dyma'r gwbl. Mae gyda nhw ceiniog rhywle. Os dwi wedi darganfod unrhyw ceiniog, hwn ydy... beth yw hwn? A bottle top. Waw. Da iawn. A top botelu y diod a gyfer ifed. Ond mi hwnna i glennu hyn a wedyn, siwr o fod. Mae'n peth da. Gwell na dim byd. Dwi wedi symud i'r ochr yma. Dwi'n gwybod, mae yna nifer o stwff metal, nifer ohonyn nhw a nails, achos bob tro dwi wedi chwilio y metal, mae gyda nhw nifer o nails. Ond gyda'n hyn, os dwi wedi darganfod rhywbeth gwahanol o'n hyn. Gobeithio wir, mae da... na. Dwi'n meddwl rhan gyda'r eicon, achos mae'n bodlon gyda'r natur, dim ond bodlon i'r casglu y metal. Na, dim ond gwbl. Achos beth dwi'n trio wneud yw gwared stwff metal allan oddi y flaw. Ie, dwi wedi gwneud yna bob dydd, bob tro. Ie. Dwi'n meddwl hwn a gyfer y peth olaf i'w wneud a gyfer heddiw, achos dwi ddim ond eisiau wastraffu unrhyw clips neu fideos. Mae da, nac oes. Na, dim o gwbl. Beth dwi wedi darganfod? Na, jyst y roots. Unrhyw roots. Mae'n ychydig bach yn nuisance, mae rhaid. Gobeithio beth dwi wedi darganfod yw tipyn rhyw o stwff metal man hyn. Mae'n dyrw gen i mae'n dyrw gen i sbolio natur. Ond reit sydyn. Tyd yma. Gwych. Bottle opener. Ona, dyna ni. Da iawn. Y mantais amfawr yw, os dwi wedi chwilio am... Trio brwsio hyn allan. A wedyn, digio i ryw lleoliad, os ti'n meddwl ble mae gyda nhw metal. Gofyn i'r detector, siwr o fod. Oes, mae hwn yn metal. Oes, na chdi. A wedyn... Mae yna rhywbeth galed dan y flaw.
Dwi'n yn siŵr iawn os mae'n meto unwaith eto. Y hwc, y hwc. Dwi wedi darganfod mae gyda nhw hwc mewn hyn. O, da iawn, da iawn. Gwych, da iawn, Lawrence. Unwaith eto, meto. O, waw, o, waw. Da chi wedi, oce. Brush. Mae gyda nhw gwydr dan y blaw. Unrhyw gwydr. Stwff da iawn, yndi? Ia. O hwci meddwl. Hwci neil. Ia. Na chdi. Rhan gyda ja. Na chdi. A wedyn. Beth tarfan o a gafo heddiw yw. Yeah, another nail. Come on. Oh yeah. A meto arall na wedi cael ei stuck. Okay. Wow. Gwran gyda ffans. Mae'n da, yndi. Unwaith eto. Cwpl o nails. Neu cwpl rhan gyda y ffans. Achos pidwch ac anghofio, Lawrence, mae oedd yna ffyrm o blaen. Ia. Nifer o stwff i dod allan. O, waw. A nail. This is the big hunt. Nachdi, come on. Dude, Lawrence. Okay. Nachdi. Wow. Nifer ohonyn nhw. Mae hwnna'n beth da iawn i'w wneud a gafo heddiw. Cwmdogion drws nesa. Ia. Mae gyda nhw root. Ai. Gwydr yma. Ia. Waw. Hosw. Mae'n da iawn. Gwych. A gafo canlyniad rwan. Dyna ni ta. Dyma'r canlyniad a gafo'r gwaith heddiw. Y peth gynta, y troffi gynta yw o hosw. Waw. Mae'n bendigedig, yndi. Waw. Beth dwi'n neud wedyn, dwi'n mynd i tynnu lluniau, achos dwi'n mynd i roi lluniau ar y fideo YouTube, felly mi wna i siarad unrhyw geiriau Rwseg, achos wedyn dwi'n mynd i darllen y geiriadur Rwseg i ffitio mewn beth yw gair Rwseg am y rhain. Hwn, dwi ddim yn siŵr iawn beth yw hwn, ond dwi'n meddwl da chi wedi gyda unrhyw wael mewn hyn. Felly, mae rhaid i fi ond yr gofalus, achos mae wedi torri. Na, chdi. Hwn, dwi'n meddwl ar ran gyda y cap, dwi ddim yn siŵr iawn beth ti'n gallu galw hyn o'n Saesneg. Bottle cap. Hwn ydy bottle cap. Jubilee. Cwrw Belgaid ydy hyn. Na chdi. Cwrw Belgaid. A wedyn mae gen ti unrhyw tin, neu tin opener. Ond dwi'n mynd i darganfod beth ti'n galw hyn a wedyn mi wna i ychwanegu unrhyw geiriau Rwseg a wedyn, da chi wedi gweld a capsiwl. Just galw hyn a capsiwl. A wedyn mae gen nhw unrhyw tool.
Ond dwi ddim yn gwybod. Aha. Mae'n edrych yn tebyg I unrhyw ceiniog. Ond mae gynddyn nhw symbol. Dim cweit ffordd o ceiniog, ond wel. Aha. I gyd o nails. Oes, I gyd o nails unwaith eto. Wires. Hwn, dwi'n mynd I ychwanegu hyn. A gyfer y gwydr yma, mae gynddyn nhw cymeriad cartŵn fel y strwmff. Oes, mae'n eitha eitha cyfredin be chi wedi gweld am unrhyw cartŵn Belgaidd. Eitha poblogaidd, yndi. Tipyn rhyw gwydr a ran gyda'r cwrw. Gwydr cwrw, yeah. Dim am eto, ond hell of a good find, mae rhaid I fi deud. A rwan ta, I geiriau, I dysgu Rwseg, I ychwanegu unrhyw geiriau Rwseg, rwan. Brigad, miniad drwgi, ja Lawrence. Dyma'r geiriau Rwseg, a mae'r reit yma dwi wedi darganfod am heddiw a gyfanna to detecting. Potab, Jeziczok, Horseshoe, Batgowar, Bottle Cap, Gryszka at Butilki, Neo, Gwazd, Wires, Brawad, Kapsu, Kapula, Glas, Stieklo, Spasiba I do zwiedzania.